Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś was widzę. A dziśki to, że chciałam wam powiedzieć trochę o tym, czy ja mam ipi i też o marzeniach i o planach. Jako to wszyscy ludzie, już też miała rozmaite marzenia. No i jako też wiele ludzi miała, że taki gość w głowie i on mi rozmaite rzeczy godał. I on mi godał tak. No ty się klupnij w czoło, ty się głupio chyba, albo ty się do tego nie nadowoż, albo ty się na to za staro, albo daj pokój, tam są lepsi od ciebie. No, tuż myślę, że wy rozumieli też taki głos znacie, ja? No, toż ja taki głos tam miała, no i już go słuchała, nie? No to, że jak go słuchała, no to te moje marzenia, to one tam kaj siedziały se ze zadku, tam kaj w mojej głowie, no i ani dychały. Ale ja też miała wielkie szczęście, bo Jorzech poznała pora takich ludzi, kiedy oni richtig robili to, co oni chcieli robić i to było ich marzenie. I to byli ludzie, którzy byli face szczęśliwi. No i Jorzech zaczęła z tymi ludźmi gadać i oni mi powiedzieli, co no i przód to było face ciężko, no ale oni się nie poddawali, no i te Roski robią to, co oni chcieli robić i są face szczęśliwi. A muszę wam powiedzieć, że to nie są takie rzeczy, które ja by powiedziała, albo niektórzy inni, że są lekkie albo przyjemne. Nie. I no tak to było, że tym ludziom to face pasowało. No i oni są z tym szczęśliwi. No to jak Jorzech to też usłyszała, to że se tak pomyślała, a można ten głos w mojej głowie to nie ma recht, a można on mi jakie głupoty godo. No toż ja by musiała też tak spróbować, czy to tak idzie. No i muszę wam powiedzieć, że to richtig idzie. Po leku, ale to wszystko idzie te nasze marzenia zrealizować. I no, z początku to richtig jest ciężko, często, ale potem to człowiek jest richtig szczęśliwy. No, ale jako to też zrobić? Bo od samego marzenia, rozumieli, to się nic nie będzie działo, ja? Bo to idzie tak, siednąć se i tak se marzyć i marzyć i marzyć, ja? I tak idzie się jeść, nie? Bez poralotu. I nic. No, to cóż to trzeba zrobić, co z tego było? Bo Jorzech też tak myślała, że to idzie tak ino marzyć, a to trzeba się ruszyć, no i coś zacząć robić, ja? To, że jak Jorzech się ruszyła, to Żech odkryła, że są rozmaite rzeczy, które mi mogą w tych moich marzeniach pomóc, a ja ich wcześniej nie widziała. A jako to też je? A to też je psychologią, no bo patrzcie, jak ja pamiętam, jak Jorzech kupiła se pierwsze auto, nie? No to Jorzech siadła i patrza, a tam chmara tych autów, takich blank, takich samiuszkich jak te moje, to one są wszędzie. Każdy się nie obejrzała, to takie auto jak moje było. No toż skąd się one tam wzięły? No one tam roztomili boły. I no Jorzech ich nie widziała, bo Żech się na nich nie skupiała. I to jest richtig tak samo ze tymi marzeniami. Jak się skupiamy na tym, co my też chcemy, no to my rozmaite rzeczy widzimy, które no, mogą to pomóc w tym. No toż ja tak zrobiła i muszę wam powiedzieć, że to richtig idzie, ale też jako to zrobić, no co by se z tych marzeń zrobić plany, bo to jako to się ruszyć, nie? Z tego fotela i co to zacząć robić. Toż to trzeba zrobić tak. Bierecie se kartka, siednąć se, no i se bierecie długopis i se piszecie. Co też są za marzenia, co tam chcecie mieć. No, a potem to zaś trzeba te wasze marzenia na takie kawałki pokroić, co to po kolei trzeba zrobić, no żeby
to się wam spełniło, ja? No, a zaś potem, jak te kawałki macie, to musicie spojrzeć se, obejrzeć, co to idzie pierwsze zrobić. No, a jak już to macie, to zaś możecie sobie wspomnieć, kto je taki, albo co takiego je, co wam może w tym pomóc. To se też idzie zapisać. Albo można je czego się musicie pierw nauczyć nowego. No toż to je kolejną rzecz, to se idzie zapisać. No, to ja wam teraz taki przykład powiem. No na przykład ja chcę wyjechać do roboty za granicę, no bo tam lepiej płacą, ale ja nie znam języka. To już taki pierwszy punkt, co trzeba zrobić, no to ja się chcę nauczyć tego języka, no tak choby, co by się dogadać w takich najprostszych sprawach, ja? No, toż teraz ja muszę sobie pomyśleć, czy ja chcę iść na jaki kurs, albo ze internetu się tego języka będę uczyć, albo znam kogoś, co ten język zna i można mnie podszkoli. No a zaś jak na jaki kurs, no to kaj na ten kurs pójdę i czy mam na to pieniądze, a jak zaś nie mam, to skąd te pieniądze idzie wziąć, na przykład czy są jakie dofinansowania, albo czy je co za darmo, jaki kurs, albo może są jakie ludzie, które cię będą uczyć, a wy im za to możecie, nie wiem, torta upiec, albo kołocz upiec, bo wy radzi ciasta pieczycie. No toż to są takie rzeczy, które se idzie wszystko pomyśleć. No i jak już to wszystko macie, to se jeszcze musicie powiedzieć, kiedy wy to pierwszy raz zrobicie. I jak już to macie, no to już ten jeden punkt macie odhaczony. No i no trzeba to potem wstać i robić. Ja no napisanie i no to nic nie będzie i no trzeba potem wstać i robić. No iż to tak z tymi marzeniami i z tymi planami roztomili je. I ja wam godam, że to richtig idzie i że to je tego warto. I to nie je tako prosto sprawa i to trwo, ale ja wam godam, że to je fajna rzecz. Ja jakby ja tego nie robiła, to ja by ani nie była psycholożką, ani by nie było tego kanału, ani by nie było rozmaitych rzeczy innych, które je robię. No i godam wam, że to je fajna sprawa, co by se takie marzenia na plany zamieniać. Toż dziśki tyle wam chciała powiedzieć. Mam nadzieję, że se poradzicie te wasze marzenia pozamieniać na plany, a te plany to zaś potem będą wasza przyszłość i wasza robota wymarzona. No toż mam nadzieję, że to wam się wszystko uda. To się pożegnam. Jako radzi mocie to, co ja robię, to dejcie łapka w górę, czymcie się, chowcie się zdrowo, pyrsk.